Helo Shwmae pawb, fy enw I yw Ezati, heddi fi mynd I wneud reis. Mae'n reis Eog a Afocado. Maen nhw'n rysait o Japan. Maen nhw'n really blasted, fi'n lico e a fy nheulu yn lico e. Felly dyma ni, banta ni. Trefnwch afocado ar y plat a tafelwch y eog wedi'i fygu. A sibwns hefyd. Arglwyswch y syth lemon achos soy ysgyfan gan gwneud yn siŵr popeth wedi archwidio. Gadewch yn y oergell am 10 munud neu mwy I marinate. Yn fideo yma, fi'n defnyddio reis jasmine, ond ti'n gallu defnyddio sushi reis, neu reis sushi, lan y ti. Rhowch y syth o'r plat eog yn ofalus i'r reis. A paid anghofio I cymysgu yn dda. Cyn bron a benni nawr. Nawr amser gweini dy reis. Gwenwch reis gyda popeth ar y plat gyda eog. Dyma sut fi'n neud pel sushi am fy mam. Fi moyn fy mam I cael hwyl bwyta bwyd dyma pam fi'n neud hwn. Defnyddiwch cling ffilm, wedyn siapo y reis fel pil. Mae'n hawdd ond dyw e. Gobeithio ti'n mwynhau fy fideo a gobeithio ti'n mynd I trio fe. Felly, paid anghofio I subscribe fi. Felly, tan tro nesaf, hwyl! Tada!